Ja, hallo miteinander. Moin, Meister. Ich weiß, was ihr euch denkt, muss ich jetzt das Scheißdrecksspiel auch noch spielen? Ja, muss ich. Muss auch noch ein paar Klicks abstauben. Jetzt, wo ich so lang nimmer gespielt hab. Nein, ich hab da schon ein paar Runden aufgenommen gehabt, aber mich hat das so aufgeregt, dieses Scheißspiel. Ich hab wieder alle Aufnahmen gelöscht. Und ich hab, glaub ich, locker 20 Videos aufgenommen gehabt, hab dann wirklich alle Aufnahmen gelöscht, außer zwei, wo ich mal im Finale war, wo ich wirklich knapp vorm Sieg war. Vielleicht füg ich's nei, wenn ich's überhaupt noch hab. Vielleicht hab ich die auch schon gelöscht, weil ich hab mich dann so aufregen müssen. Nein, nein! Ah, Moment, jetzt muss ich mir erst mal mein Brüll aufsetzen, dass ich seh, wenn ich aufs Maul flieg. Ah, da haben wir's ja. So. Ja, das wird eh nix Gescheites werden. Da brauchts jetzt von mir nicht erwarten, dass ich da irgendwie jetzt halt 20 Siege oder was raushau. Weil das nicht passieren wird. So, dann sind wir in der ersten Runde. Die Wippen, das ist mein absolutes Lieblingsspiel. Ich glaub, das hab ich bis jetzt 10-mal gespielt, das, und bin einmal durchgekommen oder so. Also, und ich hab jetzt eine Zeit lang nimmer das Scheißspiel gespielt, weil ich's deinstalliert hab wieder, weil's mich so aufgeregt hat. Weil's mich so aufgeregt hat, der Schmarrn, ich weiß auch nicht. Eigentlich ist's schon ein Kaas, aber irgendwie macht's halt auch Bock. Jetzt schauen wir mal, ob wir da durchkommen. Ja, ganz gut kommen wir durch. Oh, oh, oh. Ja, spring halt! Ja, ja, ja. Oh. Ja, aber da kommst du eigentlich bloß gut durch, wenn du relativ weit vorn dabei bist, weil da dann eigentlich nix im Weg steht. Jetzt schauen wir mal, ob das, wenn ich nicht immer auf die ganzen anderen aufspringen tät. Das war halt schön, gell? So. Ja, noch schaut's nicht so schlecht aus. Ja, wieso springen da überhaupt auf? Hätt ich auch warten können, gell? Hätte man ja machen können, aber nicht ich. Ich lauf da lieber runter. Das schaut grad gut aus. Da ist alles schön. Mei, was ist denn? Flieg halt nicht immer hin. Bin ich irgendwie zu blöd dafür? Ja, wahrscheinlich schon. Kann ich mir sehr gut vorstellen. Das ist doch ein... Naja, schauen wir mal. Nicht aufregen, es ist noch früh. Es tut nicht gut. So. Ja, da kann ich jetzt wieder warten, weil die wieder... Aber die kommen um mich, oder was? Bei denen funktioniert... Wieso denn? Die ist doch grad wieder zurückgegangen. Natürlich. Ja, erste Runden scheide. Mei, da müssen alle da laufen, wenn's schon aufhört. Wieso? Ich bin... Ach, ist das ein Scheißdreck. Ich weiß genau, warum ich's deinstalliert hab. Jetzt kann ich nicht mehr aufspringen. Schau, jetzt kann ich warten. Ja, schön. Ja, genau, flieg wieder hin, hast recht. Wie ich beim Fußball kann ich auch nicht auf zwei Haxen stehen. 18 Leute erst drin. Ja, da wart ich jetzt da, weil mir das wieder zu bunt wird da. Jetzt schauen wir mal. Ja, steh halt auf, dann dreht er sich im Kreis. Ich glaub, ich spinn. Aber das werd ich eh nimmer schaffen. Schaut's mal, wie viele Leute das da laufen. Schauen wir mal da um. 30 sind schon drin. Ja, bin ich wieder. Wie gesagt, ich hab das erst einmal geschafft, den ganzen Schmand, oder? Ja, da muss ich jetzt, sonst, das hilft jetzt nix. Das hilft nix. Kurz vor der Ziellinie, ihr seid doch, das ist doch wieder Witz. Also in der Regel raste ich aus. Oh, Torhunger, das geht wenigstens. Da komm ich ab und zu mal durch. Das ist schon mal nicht schlecht. Aber ich hab's euch schon gesagt, wenn's möcht's, dass da einer jetzt einen Haufen Runden gewinnt, dann schaut's lieber zu andere Leut hin. Die, wo das, was weiß ich, 40 Stunden in der Woche spielen. Aber die sind dann aber auch nimmer ganz sauber im Kopf, weil wenn's das 40 Stunden in der Woche spielst, dann machst du deine restlichen Gehirnzellen auch noch kaputt. Also, keine Ahnung, das tät ich nicht packen. So ab und zu mal zwischendurch, wenn einem langweilig ist, lass ich's mir ja eingehen. Aber, also, durchgehend den Schmarrn zocken. Ja, ich lieg eh die Hälfte Zeit am Boden, das ist doch... Oh, da ist er mal nicht hingeflogen. Spring durch! Ja. Ich weiß schon, wie man sie nach vorne wucht. Jetzt hab ich gemeint, das... So, da weiß ich auch noch einen Trick, den hab ich mir irgendwo mal angeschaut, weil ab und zu schau ich mir mal Let's Plays dazu an. Dass man, ich geh durch! Hui, ich geh plan, schaut's, wie ich das kann. Da komm ich durch, da fehlt überhaupt nix, schaut's, ich 20. Wenn ich wenigstens im Mittelfeld. Ist schon mal nicht so schlecht. So, was kriegen mer als nächstes? Hoffentlich was, was ich ko, dann kimm ich vielleicht amal e paar Runden weit. Aber was ich ko, das is jetzt aa net so en Haufe. Die Teamspiele mag ich irgendwie net. Das taugt mir irgendwie überhaupt net. Ich hab aa da en Haufe Spiele noch net gespielt. Das durch die Ringe springen hab ich noch net. Das hab ich wenigstens schon mal gehabt, ja. Das is natürlich aa schön zuzuschauen, wenn das einer noch nie gespielt hat. Oder manche Spiele noch nie gespielt hat und das is schon was weiß ich wie lang jetzt da draußen. Glaub ich, geht das doch bald in die zweite Season oder zwar Update oder irgendwas war da, aber jetzt so in dem Game bin ich jetzt net drin. Ich weiß bloß, ich muss da jetzt andere Leit anstecken. Die Blaue am besten da. Und schon, wie liegt er wieder? So, angesteckt. Da, geh her. Hä? Jetzt sin noch Blaue. Ich glaub, die haben grad irgendwie keinen Bock net, oder? Da, geh her. Jetzt komm, geh her. Ach, net du, geh weg! Sind die scheiß Donuts eigentlich da oben? Du weißt schon, dass man so weggehauen wird und sowas, aber der is aa net angesteckt, oder? Geh her! Geh halt weg da! Einzelne Leit halten mir mal fest, da sind da jetzt noch. Und ich wollt die ganze Gaudi eigentlich mal mit Kumpels zusammen. Da is er! Jetzt geh! Mit Kumpels zusammen spielen. Aber die haben das aa schon wieder deinstalliert, weil die haben keinen Bock net auf den Schmarrn. Vielleicht überzeug ich se ja nochmal. Ach, net einmal da aufgekommen. Ah, da is aber aa einer. Ja, hab schon e paar angesteckt. Da nur noch zwei. Wo sind se denn? Wo sind se denn? Was? Halt, mei, halt's mich doch net fest. Wo is denn? Ich seh wieder keinen, ich seh keinen, ich seh. Oh, da drüben is er, da drüben is er, den kriegen mer. Ja, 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 jetzt geh her. Halt's en! Halt's en doch! Hey, wie kann jetzt der net angesteckt sein? Jawohl, geht doch. Ja, da hab ich jetzt halt eine souveräne Leistung abgerufen. Da kann keiner was anderes behaupten. Oh. Sprungclub, okay, ja. Schau mal, das kann ich normalerweise, wenn das Finale is oder sowas, also das is ja net das Finale, das weiß ich schon, wenn's Finale is, dann hat man da so das Trading da, so goldene Stangen, aber das is eigentlich eins der leichtesten Finale, find ich. Ich hab halt immer dieses weggehext, heißt doch, oder? Glaub ich. Das kann ich irgendwie überhaupt net, das überreiß ich net. Geh weg jetzt da und halt mich net fest. Obwohl's an sich das Prinzip schon geil is, aber irgendwie macht das mei Hirn net ganz mit. So, und der Berglauf, den hab ich erst einmal gehabt und da hab ich fast gewonnen, sogar beim ersten Mal gleich. Ah, vier sind schon ausgeschieden. Ah, fünf, da hab ich einen fliegen gesehen. Nur noch einer kommt. Das war jetzt wieder typisch, wenn's mich erwischen tät. Ich denk immer so negativ, gell. Net so pessimistisch sei. Es wird schon. Oh, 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 oh. Ja, geht doch. Da hab ich letztes Mal aa gemeint, ich kann's schaffen im Finale. Ah, Trophäe erhalten, ein riesiger Sprung, so mag ich das. Wahrscheinlich, wenn man 100 Mal rumgesprungen is, keine Ahnung. Wahrscheinlich so eine richtige Anfängertrophäe. Ey! Is das sogar das Finale? Ah, dass ich das halt schaff. Zweiter Versuch und ins Finale kommen. Vielleicht is es ja noch net. Das hass ich am meisten, wenn wir dann nur 11 Leit sind und dann kommt dieses Fußball oder sowas. Wahrscheinlich kommt's jetzt, oder? Oh, Bergspitze! Zweite Mal, dass ich die jetzt hab. Ja, das is halt mal voraussetzen, dass ich überhaupt bis aufkomme. Jetzt müssen wir uns mal den ganzen Spaß da anschauen. Und ich lieg schon, natürlich. Keiner liegt bis auf mir. Also. Ja, da holt er gut auf, da holt er gut auf. Ja, leg dich halt net immer aufs Maul. Geh zu jetzt da. Ach, nein, da hab ich keine Chance net. Außer wenn die. Geh auf, Krone, geh auf! Ja, ja. Wieso lauf ich denn da falsch rum ein? Ich bin ja so ein Vollvogel. Oh, so ein Knallvogel. Ja, genau, lauf noch zu. Ach, das hat sich ja falsch rumgedreht. Das hab ich überhaupt net überrissen. Jetzt sind wir schon wieder in der nächsten Runde. Geht wieder los mit dem Torhunger. Das hat ja davor gut funktioniert. Schauen wir mal, ob das so weitergeht. Oh, mal schauen. Ja, aber das hab ich net gemeint, dass das so erfolgreich, also erfolgreich, keine Ahnung, ins Finale kommen, das gelangt mir schon. Wie muss man net diese Dreckskrone holen? Ja, geh wieder runter, komm. Oh, der is net hingeflogen. Schaut's, wie er des ko. Ui. Oh, der is aa steh blimm. Des kimmt glei widder owi. Schaut's, wie er do durchlauft, wie e junger Gott. Ja, jetzt muss ma des eikalkulieren. Do misse ma do omi. Oh, schaut's eich des o. Oh, Erster. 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 Ja, was machst du denn? Ach du. Ja, jetzt hat er ma, tja, is wenigstens des. Was war jetzt des? Er rutscht auf em Bauch entlang. Ich glaab, ich wär sogar noch owigflogen, wenn mi der anner net noch so e bissel geboostet hätt von hinten. Hä? Ah ja, weil ich glaab, ich bin zu früh abgsprungen. Ich bin net in den Schleim reigsprungen, sondern ich bin irgendwie davor und dann bin ich widder mal auf die Fressen gflogen. Typisch. Ah, des Rollfeld, ja. Des is aa ganz in Ordnung. Is noch eins meiner, ja, liebsten Spiele, sag ich mal, do drin. Sagt er jetzt und dann haut's en wahrscheinlich jetzt 2 Sekunden später owi. Des dät ich mir jetzt widder zutrauen. Aber wie war des davor mit net so pessimistisch denke? Gut. Vui spielen des ja relativ risikoreich, aber ich mag do irgendwie net so in die Banden reispringen oder do irgendwelche Leit runterkicken, aa wenn's manche immer bei mir probieren. Bis jetzt hat's aber noch keiner gschafft, muss ich ganz ehrlich sagen, dass er mich owihaut. Muss ich mich mal do konzentrieren. Ja, genau, do war ich schon fast owi. Jetzt geh um mich do. Sieben Leit sin schon ausgschniee. Wie schnell is denn des gange, bitte? Alter, geh weg. 12 Leit ausgschniee. Geh weg! Ich bin eher so e friedlicher Spieler. Und manche, die müssen do e richtiges Arschloch machen. Die wan festhalten müssen. Klar, es gehört aa dazu zum Spiel, dass du do e bissel Spannung einibringst, sonst war's ja aa langweilig, aber ich bin froh, wenn ich überhaupt durchkomm. Es war immer noch 12 Leit, okay. Oh, jetzt war e Ruckler drin. Ja, was war jetzt? Grad war doch noch 12 Leit, hat's jetzt vier auf einmal owigfetzt. Is aber schnell gange. Oh, des hab ich erst einmal gspielt bis jetzt, oder? Weiß bloß, do muss ma die Gegner irgendwie aufhalten. Oder sollt ma unten machen, dass ma die gegnerischen Bälle aufhält. Aber mal schauen, wie ma dort durchkommen. Und wenn's irgendwelche Tipps für mich habt's, dann kennt's es ruhig in Kommentare schreiben. Oder falls ich's überhaupt nochmal spielen soll. Es kann ja sein, dass ihr sagt, so, du spielst da an sich en Kaas zusammen. Lass lieber. Lass lieber, spiel was anders und verschon uns mit dem. Oh. Wo haut's denn mich hin, Alter? Die schubsen mich weg. Komm, schieb o, schieb o, schieb o. Ich geh mal zu die anderen, aber ich schau mal, dass ich die do aufhalt. Na, na, na. Komm, geh, halt auf! Na, oh, unsern is drin. Des gelangt ja schon. Ja, des is ja schnell gange. Ja, aber den hab ich natürlich wieder souverän aufgehalten. Hätt ma den festhalten müssen oder? Weiß ich net. Normal rollt ma des bloß, glaub ich. Do muss ma sich net festhalten. Oh, ja, dann fliegt Gelb raus. 16 Leit. Aber bitte wenigstens noch e Spiel davor, so e 16-Leit-Finale, des hab ich aa schon mal, des tut koi gut net. Es wird wahrscheinlich irgendwie so e Teamspiel nochmal kommen, oder? Fußball, oder? Is aber net des Finale, oder? Ja, is net des Finale. Oh je. Schauen ma uns den Spaß mal an. Ich hab natürlich keinen am Anfang. Ja, gut. Ich bin eh einer, der sich die letzten Sekunden holt. Da sin mir halt die anderen jetzt deutlich was voraus. Nimm dann halt! Ey, du hast keinen, geh weg. Ja, wieso fliegt er schon wieder hin? Oh, des war e richtig geiler Move. Eigentlich so e Standard-Move, aber für mich is des schon was richtig Besonderes, Alter. Ja, stolper wieder. 57 Sekunden. Geh weg! Ja, des, glaub ich, sin aa für die Pro-Spieler oder sowas, oder für die, die schon recht oft spielen. Da is es dann aa ungewohnt, wenn so e Noob wie ich daherkommt, der wo dann so ganz komische Moves macht. Da is es dann aa net so leicht für. Oh, da is einer. Geh weg, geh weg! Was is des? Oh na, komm! Wer in mi eine kann. Ach, da sin zwa, da sin zwa. Komm, hol da an. Nimm den halt! Hey, Alter! Wie stark soll ich den noch greifen? Ja, das wird nix werden. Obwohl, obwohl. Nimm den! Geh halt weg! Na! Oh je, na dann. Komm, Finale war geil, Finale war geil! Ich möcht ins Finale! Geh, nimm den! Nimm den halt! Ich hab en doch, ach, geh! Oh Mann, das gibt's doch net. Ich hab en doch genommen in der letzten Sekunden. Ja, da, ich häng en sogar am Arsch. Wie a Preisschildl. Mann.